Kaino mana tawrisibo phone tawbasu yarolake da hai yodi sukyaw he yorakte aina mafamsida mabu ngaire ise phanadi kuire haiba kanade phone se amuka toksinke. Hello, Lanchenbi. Kaidawrige hauji phabu yoroktusibo aina nungon bile consider lere ise phanadi kuire haibane Laroi da boy ragana ai hankrage Lanchenbi nungai kidre he nangsidi ai yoksle haredara yorokle da hai yodi sukyaw he yorokte phone da oida bangang bagi wase tonaragum si kaidawrage aine lekonsida ithanta lebe yam hainade ko thuna laktradi ai hankrani na harisini Lanchenbi se ai geta thaujalabani phone tham ko ai yoksalabani haba karamba no pano khangdeba asuk yamna haina kheba matam soiba no pasibo Lanchenbi nang sauba yade he aine yumdagi di pananga na tholakpane haba lambi da thawdo uma thoktana thengai ni thokra poni nangi thawdokse ngasina amuk lambi da kari thawdo mu thoge lause asida phompham leirise asida phamaga ai ne tana tamgeba is aina kuina ngai mandana khoidau saugali aduga mana ne tana tamgi kaidena hairine sauro no kaidorogi nangbo se phompham do ai muta kan thoke se yare kan thopidras nungai khidre he Lanchenbi se sida phamoba se sida muta phamoba nate aina haidi asuk yamna thenga isibu karigino haiba Lanchenbi nungon bi lekol sida ne aina hana thungagan nangbu ngai duna leige dana ai yumdagi di phananga na tholakpani aduda kaidawraba ho lambi da ahal lamane gari machana thingamdana ahal du mukong khara sokpadu do nungai ta dana hospital da thingbiru oi bane ahal dubu kayam thina soke yam thina sokubadi oiramdre ahal dugi macha masu singla abdu da ai su dum hala ab nangna migi mateng pangba pambase pamida ko pangdaba yari bro mioi ba haibasidi amana magi mateng pangnadradi karamna hingani che mayong se hangdo sapot yahogani sa seba sadrasu yareda saningdrasu horen chana na bo paisalo ba nati hauju phawa sauri bro nangbo ho na taw yenge tawbanida saubagi budi ngasaina ne nang he ubaga atum phagreda khangde aishu nangonda kuina saubase songam hengamde aishu nangonda kuina saubase songam ngamde asengba adu buloya aina pamdaba thabak ama taroklabadi aina punsigi oina saugadaba waraugadaba amadi le nangna pamdaba kari tawbagi aibu punsigi oina waraugadoriba karigumba nangna ne atopa nupi amada mieng kar hek taraba ai nangbu punsi chupagi warauda banga moy harisin maduma punsi gi oroida bo wani ko Lanchenbi Lanchenbi punsi da ne nang na tabanu pi amata hanna yeng khroi da na wasakhrabani is nupa na wasakpabu wasakpa kaubra o nupa tai na wasakpa ga ne aina wasakpa ga di manaroi ko nang hayeng tungda soidana khanglakani kana dese ada leising chatlise asi dum yeng usla atar gulab angang bagi pare lei masugi pare angau bagi pare tokai na saliba mayam se phasadra phase makoisu phajaba tanari bane sanare yathon basisu adum phase masida hauriba upalbi singsisu atum phaze yemune pukri mayada satliba thambal singse asisu phajadra yam phaze adubu ahi wakaldadi yemune laptakna uriba jingsang pareng singse asina pumnamakdagi henbrana khalle phajani nangdi singni bu haradi loire ngai khone loya nangna singi punsi si asuk yamna pamuri sibu karigino jingi phajabada ngaujabata natana aidi jingmi ichili naw jingi punsi busu yamna khalakse makhoi gi chamjaraba punsi marel thamoi sengba
amana amagi mateng pangnaba are leita tathok tasin tawduna lenba punsi marilse khangde aidi tasengna khale aduna ne ngasi phawba aina ukrulgi kamjongda posting taduna dum leiribase adagi pumna maksigi mathakta ne makhoina khwaidagi nungsijabase ozahani mayamdi singda posting tabasi hainade haidana matam khara leiruraga wanomdana transfer hekta tawre nangidi imphal da transfer tawrakpadi lairadana kamjongduda sum tajage haidana wanombara karino ma tawri aduk nungaiba mafamduda taraga bu kaidobagi amuk transfer tawbiodana wanomadurige nangise ai sum singnarakle ko kari singnariba mafamdugi leisabiga khangna chanaba nushinaba leirabra haidana ne chingnaraiba Lanchenbi nangjidi othokba madugi wadumane punsigi oiroidaba wani ko ho oiroi hairaga ne oikibasu kongai ni ko taibang pansida oiroidaba wari sana kumji Lanchenbi oigadaba wari oina sana seba ado aikhogi halaman karang kanda tharo haino as haujima gri taksilakinu kaino matam khasiktang di lesakhige thabak sangbasu kuitri aidi akhogi halaman tharani harisini ko yumda pabunga iga silon sinjin taruga chak thongbadane yam ware haba ho warasu wana ne matam khasiktang di ngai khugo haima matam se thengsilakle hanana batawrasira hoine matam sidi ayor medana kamde Lanchenbi nanga wari sanabase matam se haukiba sum khangaude asengbara Lanchenbi kari no nang leisi haisibo phirol khajiktang leirusi haidana tawbanida ibema nangsu nuhongba lakselak la phawba nomota laktana he khangade is hoi bema aini hena lakni bane yadadana tawri bane nurse ekhoidi thaba khajiktang thengna chatpada miwa tari bane night duty haibo kariyo ado ngai khone nangi luhongba sibu matam lepnaraba lepnare kaino mathang thagine tang taruk-tani numit 35 mukta ngairabane haima kuidrene dudia nupadupu masak matau kamdauge ayamukta udri haiba Thembi migi mieng haidunida aigi mitadi adum yarabra haidana khalli hoida aigi mina mahele haibaduni ado nupadupu khari thabak tauge isam samba ozanida okrulgi kamjongdane posting tari mi oina bu phabro phaba haigadra phattaba haigadra pura pungsamnida chambadudi phai kaino aidine mabuk luba mise yam hainade kari leitoisanu mana bazar sida laiside Thembi tu adala iba prit angobali liba nupa sine aigil honga tawriba nupa do lao se magine manakta sanguse nangasu sakhangna oba ai kaijeba se nangwena unorasoba kaidobagi kaidoino lao unarusi haiba Lanchenbi se ai sum leiramageba nang unorasoba se adudi nang haktang leiramuko ai wari amatang sanaruragane thuna lake nang leiramuko hoi nupa sidi ai nahana ukragum tawida Loya Lanchenbi nangdi bazar da kedo bulaiba phirol khara lege haidana lakpane oh kana laino imanabi amaga lakminabane nanga unarusi sakhangnau haibabune ikaizei haidana ga yade madi kai lehorage tu layon phamanakta lehawe ado magi manakta chatluse maga wari watai sanau sakhangnau ba ikai jeida kaidobagi kaiduino ikai thigankre nangsidi numa adum thengnajarakani adum kana ko khangnaraga loire aisune wal daina naba rang leiba lakpani thabak suba mi sing chune ngai duna lehorieba
ꯑꯗꯣ ꯏꯟꯚꯥꯏꯠ ꯀꯥꯔꯗ ꯅꯝꯕꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯅꯝꯃꯒ ꯐꯖꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯪꯆꯤꯠꯁꯤ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤꯗ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯨꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯪꯗꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯃꯌꯥ ꯅꯛꯁꯜꯂꯛꯑꯗꯕꯣ ꯅꯪꯅꯦꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯗ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯅꯅꯦ luhombaga loin kaini ko. Lanchenbi, nang su adu phobadi tawroi he. Lanchenbi, thabok suba mi singju ngai dune lehori. Ai dukan phobudong ta chaluki ge ko. Pharene, adudi ai su imanabi na ngai dune lehori. Chalage ko. Chalo chalo. Yasa Nakoi wabi bagi wabi ba Maningi Tongjin Mayagi Plaster Tawdaba Duta Kaloshan Birmuko. Koi Jarunge Babu. Hoi. Luhumbadi Naksilakle Yum Semjin Sajin Badi Hogsik Power Lushindrinese. Isanupa Duna Magi Tabak Mapam the Satki Baduna Ngasi Halakani Hirambani. Karamba matamda thungagadoribano taurisibo. Thabak pumba pung hingna leirene se. Barton satpa hawa yarabani ne se. Hey, kanano. Ged hangtuglaga sangla isina. Hey, asidi nupi masadugi mabung Ibohal malida. Pabong, ay lakchari. Ibongo Ibohal. Sangok. Se, mangonde ta kakalo. Yare, kongka de lokto urunune. Se, so krisi de hekta pamu. Yani pam. Ibungona lakpabu, karitana se haidana lakpano. Pabong, nasa ay koi yama chamna lenja punchini. Ima pabong su, adu hangna lokoliba, mioi nat tabra haina kanjay. Mina tamdana, ay punamaktare. Ay pakwasu yamna samna lenzaba punsini. Wakal manabadunabu nasan nupidu ima wuzerage ngai sen oinasi haidana haiba laksari badunine. Mapal thongdana tuk chamba malaga. Asuk chawbanam thak tarokane haibasidi. Thajarudawni pabong. Imaga pabongadi mai hawduna sawduna lehoribani. Karinone ibungo. Ibungona hairibasibo. Ay khoibu ibungo khoida Kari nam thak to bu yokrabagene. Aina khangba phawdi. Ai khoina ibungo khoigi nuai roidaba. Thabak amata tawkhidribara haina khalida. Pabong, khangna khangsin dab tawbigenune. Kari no nabyo. Bungo Ibohal. Asengbado hekta hayune. Pabonggi isanupasi hana nupi thiri hase khangna. Ai chalsibu namo oigi haidana haibra pikibra. Natragana Pabong sukang khangdana namo haibla pikirba. Ibungo kari none ibungona hairisibo. Aigi isanupase mapunsida mayum amukta pandriba pakhangni ni ibungo. Pabong nai khoida lot pabu orebasu. Pabong na tasena khangdaba bu orebasu. Nasa asengmudo haijagi. Hayo. Pabong isanupase mayum makai palabani. Chumna mayum pa matana mahak macha lerba mini pabong. Kari none ibungo hairisibo. Aidi mangumna thoklene. Pabong isanupase singmi ningona malaudana masa masu leribani. Pabong ai khoi phana yamna lairba misak orebasu. Ichal nupi budi masa masu lerba mioida khak thajaroi. Waru bigino pabong. Duhong mase toklasi. Pabong ai khoina sawdabadi kaya phabo oreko. Bol Ai amuk yogjarage. Karinone Ibohal hairamliba wasibo. Aigi isamakna aingona namthak tawraba. Mana singda chatpa asok yamna pamliba sidi. Masigi oireko. Singmi ningon phana oidunasu. Mapa aibudi khangan pham thoina. Mapa aina isagi aningba pamada karigi yelune. Singni haiba leibra. Tami haiba leibra. Nungsi chanana leiminaraga loiredana. Awangi mayam sawasu
Singmi ningol ama lauraga harau harau leminari. Karigino mana nupi thire haibel lo sillaga mappa aibu migi masala chabido haib salandana aibu mimang de yoliba sibo. Pai ma khangani. Yung phawbadi rang sangbadi loisalae nese. Sangoi sidi amata loisalamdrina. Tabak suriba misingsinane panadradi tabak amata oidabani tawrisi. Akhoi pabungdubu chathokki chaklani tawrisibo. Pabo. Nang halaklabra. Pabo, halae pabo. Tawgadawriba tabak mayamsiga babung ithanta tawphom khangamaroidana aisune aada lephom chafom gamata khangdrabani. Pabo, karimta porakte yongchak khara khulgi misingna hapire. Yongchakse pabung awangi ta chawboida khara aduga makhagi ine khoida khara piresiko. Kaidawrage pabo. Wa amata ngangdana tumina leptuna sum leiridubo. Pashe nangninga chainingana heman kiduna ipagi layangse ipa phajinbagum tawrene he. Karino pabung na habiridubo. Thabak thokadaba kusilaktarkanda chathoi haidana sauriro. Pabung adugidi nasana henna yumda lengdana leiningini yadadana tawri. Paglim Loya. Karino nangna ipagi phamda asuk chawna minamliba sibo. Karino pabung na habiridubo. Asukkuina ipa isa leminarakpasi nongta nasaina pabungda minamba oidaba thabak tawkharbrane. Ipa aduk hakna pukchen pikpa minate. Pabung Nangi aningba apamadasu yetkadwa mido ai natine. Nama lekhidre haiduna nangi aningba apamba thongnabata honakibanine. Ai khange. Asukkuibasi ima leitabagi awatpa masak amata khanghalakdana pabungna ibu yokpirakibani. Ado pabungna nasa aigi ifamda waruribadu karino haibudu mayek sengna amta haibiyu. Karigino nayumna kai palaba nasa lairba nangna megi masa laisabido haiba salalliba sibo. Pabo Hojikti nangi aronbado mina khanglaktana luhongba haidoklam ledanga. Karino pabungna haibiribudubo. Ai adu hakna puksel pikpa minate. Pabo Singmi ningon su oisano nangna imung sida pusilakpa imobu aina karigi harau loksilloidoribanone. Pabo pabungna ibu lana khalamale nasa adugumba aronba sajat amata chatkiba leite. Ai kanabasu aigi nupi oina lawkiba leitene pabo. Pumnamakki mafamda minamge khallabasu aigi famdadi nang minamge khak khangano. Pabo nangna chingda satningbagi maram ipa mayek sengna khangle. Karigino nangna ipada minambatta natana icham chamjabi nupi masaduda aduk chawna namthak tawribadi ha. Nupi masaduda tanatana nupi masadugi imung manung pummada nang namthak tawrine. Pabo nasata sengna adugumba aronba sajat amata chatkiba leite. Babungna kanana kari haijalamab se nasada sengna mukta haibiyu se. Nangna madu thigatpagi mathau tadi. Pabo Ai khangi nangi nupi angang nasa nungsibaduna maram oiraga yumsida mikup ama phawa lainingdana singi lamdamduda seliba natro. Pabo nasaba mukta thajabiyu kaidoboge. Hankro hojimuk hankro. Pabo nangna nungsijaba chingi lamduda hankro. Pabo se nasagi wasi mukta tabiyu. Ai nangi wa taningde. Pabo aina hankro herbadi hankigadabani. Pabo Pabungsi sauraga sangkredese. Aigi luhongba kaiba kaidaba. Ai karisu kaide. Kaijagisano. Adubo aibu lamchat naidaba. Aron masaja chatpa miyamagum samasida uhanpadi. Ai kakyaba mo.
Lanchenbi kaino makhoi musibu kanamta leitaba salane Lanchenbi Tare Thembi imong hekta sango hoi Thembi sango lao se sofa si da pham Lanchenbi kari hainare kari haina bhai babu aikhoi tamo satana luhong bado haito ure khangdre tawri basi aina nangi luhong base thugai bo ina thoklabra nangna matam sana haibiramdana aigi punsi kanbirabani Thembi nangsu khanduna yengune phana nusiba misak oidunasu nupi angang leidaba nupaduda karamna yum palu ka tawribanu masu atu kuina nushinaraga minambadudi phatabani ma aiga hek unaba khuding singi wada ngangtuna ta leibani singi punsi se mana yamna nungshi haiduna ta leibani aidi oza ama oina mana mahai masing tambiriba angangse leiminariba miyoising adu isam samna nungsibiriboi haina khalu adu pumnamak samthoba aina lalam lene Thembi Lanchenbi misak onaramadi haidana ai hauzik phawba pakhalibani Thembi misak to khak onaroi nangna na khoigi register da yenghandana ai pumnamak uri mana numituda delivery ki pukhalakhiba nupidugi mami Romila aduka mana mapuroiba ama oina signature tawribaduna konthawjam Loya leifamsu adum sum magi khuibu aina kaitobagi khangoi dawribanu hauzikpu pabunga imaganabu kari hairige makoina aigi luhongbase kaidana ba haiduna atopa nupa amaka luhongna ba kanna sil hauziksu pabunga imaga ine koida watana ba satki nangna bu kari khalige aidi yum kai pandana adum leirage na haibani makoina yate yum kai pandabadi yade mana nangbu thadokpadi ngamlaga nangna mabu thadokpadi kaidobagi ngamloidoribano khangde Thembi mana asumna mina makkani haibase punsida khankhidabani ai hojikti nupa haibase amatta thajaraktar aigi luhongba kaiki haibase aina laikhidraba phawbata sum ngangna tuna leihurani ko Lanchenbi karigi kablibano adumna pungni sontaba haunade kanana khangba ima pawungna siliba misaktuna mangondegi hena pharambaso kanagi phono paikhaludana magi oiramgani masing khangdana tawrabani aina paikhatabani paikhalu kaidoge amuk hanna taroktanaba nangna hainingbado haiko mana hairakadaba pumba ai khangi ai minamba oidaba wadi taba pamde Lanchenbi aidi singdoknabana phabra khali se phondo paikhalu kaidobage Hello Lanchenbi karigino ha nangna phone supai paikhatride ai nangi nam thaki wahai singdo taba pamde Lanchenbi miyoi kharana aigi maramda lana haijalamaba male makoina hairiba pumnamakto aranba ngaktani se ai nanga muktang unaraga singdoknaba pame ai nanga amuk hana unage na khandre Lanchenbi matung amuk hana phone tawrakan aigi aningba apambada yetki haina khalakan Lanchenbi ai phone thamme Lanchenbi si oireko nungshiba haibado aina sagat charuba pumba aremba taram ai muk wakhal yaudaba migi thamoi masak khangdaba apangba miyam ngasigi male masida leiram khigatra Lanchenbi si kapulisi nasado solani haiba punsi sidi si ngaktani angamba si setana chanaba nang lekha tabadi tahudridana
ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯕ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯥꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥ ꯅꯨꯡꯒ ꯊꯛꯑꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯋꯦ ꯑꯩ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯤ ꯂꯣꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯑꯩ ꯆꯥꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯊꯛꯅꯤꯡꯗꯦ ꯊꯛꯈꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯃꯣꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯂꯣꯜꯂꯨꯔꯣ ꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯊꯦꯝꯕꯤꯌꯥ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯤꯁꯦ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯨꯀꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯃꯟꯗꯦ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯒꯕꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯏꯖꯠ ꯁꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦꯗ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯔꯒ ꯏꯖꯠ ꯁꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ 마구마 마 남탁도 하이드나 폴리스 탁드나 파한바부 까일레바 타복노 까나 구모르버디 이제 다비 파워 따라까도리버니네 તુમિના લેસીલાગા 이마 코이 빠붕 코이나 실리바 루홍바세 빵토크라가 로이레다 아두니 이봉은 칼리브스 아두니 하이 마기 사두부 까이도 크라부자 않노네 템비야 난 모두 짱 사론 무짱클리브도 누나 목레르머니네 타모 아이 삭성다 쌍우키게 짱우 그리기노 타복 수바 미싱스나 아무도 락드버시나 아코이 바봉나가 라노 하이크라브잘라 루홍바 가이크라브소 용기랑 데이브시 포고디 로션 버퍼바니 에 바봉나무 비마로 나는 셀라가 한젤레이시다 그다이도 못 살로리브잖아 바보 그다이도 저토리브나 이빠네 아랑펌 보르세나바 통버 탁보기 바몬 로호이나 하이도크라가 소나나바 넥루바 바몬도 하이도크바 까오름다나 하이도크르바니 바보 낭보 벤 하이도크루소 하이부두보 하이도크라브로 하이도크레 바보 아도 타박 수부 미싱 아무도 락드리버시부 바봉나 라노 하이크라브로 아이네 라노 하이크라바니 루홍바 까이르버소 윰 로션바 셈진바 파우디 야이케노 아숙 얌네 이제 레카 따라바다부 윰 까이 셈질루버기 까리 마토 따리바게네 바보 까이로일레 까이나 다사무 구라 샤무 하이드나 베바르 또비람바두 ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯎꯅꯕꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯅꯤꯡꯗꯗꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯔꯦꯗ꯭ꯔꯥ 바보 ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤꯅꯦ ꯃꯍꯩ 바보 나사나 이쇼르 뻔드는 와삭자리 나사 낫다바 사짓 아무따 zat키바 레이테 에이 마 나타나 까나군비 아무따가 강나사나부스 레이테 바보 야레네 마빠 아마 오이나 아이 낭나 하이브도 타자라기네 바보 아두고 사마시나디 낭나 임나 까이 빤드리 나사 레이테 하이브세 야데네 아이코이 사마시다 행리바니 사마시나 타자로이다바 야로이다바 타박디 칵 떠로이다바니네 바보 사마시나 낭부 누피 티레 나사나수 레이레 하이브세 마람마마디 쇼이드나 레이롱가니네 이빠 이쁘나 하이나바두니 눅싯 칫다나 우나 랭바 홍나데 하이드나 바보 아이 마코이데 잣라가 묵당디 생독닝에 마코이데 잣바게 이야버시 바봉나 묵다 비비요 로야 넌 강들만해 바보 누피 앙앙기 턱도과 톡시디
सेंदोलगा हेन पाकथोक चाउथोरकपनिने अमोटप मरिक अमना पुनमक मांगहनबा ngambani बाबू अदुबु असेंग खुजोकना फत्तबा अमोटपा अमांगबा पोसक्तुदी खक छिंगहनबा ngamdabaniने इपाना हाइरिसिनी नंग मीगी मयुमदुदा चटपा यादेको बाबू नंगना असुंबा मक्ता ओइरमलबा नंगी असुंबा असेंगबदो मतमना अदुम पुरकनी मतमना पुरकपा ngaiduna अखोय अदुम लेरगदी नसाना सुगलान लानदना अरानबा ओइना अदुम सीखिबा ताबनी बाबू मधु पुनमक्तो ईश्वरना तंबनी बाबू कनाना सुंबनो कनाना अरानबनो ईश्वरी पुनमक खंगलिबनीने बाबू ऐ अवाना लेता लाइरा मरुक मपांग काइनबगी अवाबा पुंबा ऐ खांगबा ngangani अदुबु मीना ऐबु लाना लौखिबसिदि नसा खांगबा यमना वाइ बाबू मधु पुनमक्तो आइना तौजखिबा थबक्की माहेनी मधु पुंबा खांगबा ताबनीने बाबू फरे ऐ यारगे बाबू पुनमक ऐना तौखिबा थबक्की माहेनी ऐ खलगे मतमसे थेंजिलगले ऐ साग इसिंग थोंगनानबा अमुक्तो तौरुखिगेको बाबू चाक तो ऐगिदे हापिरुरनो ऐ चाकिया चाहिदे करिनो नंगना तौरिसे हा ngarang numidangshu sak ning thi nungaina chade बाबूंग ऐ चा नुंग खरा थकचलु तौबने लोया मपा मवैना इसिन सिन नंगु चैजरबसु नंगिना तौ उबदा इपा कप लिबनी ने बाबू अहिंग मित ककला मत तुम्बा यादरिबनी ने पागेती नंगतन कना लेरिबगे बाबू नंगना थमोय काइबदा इपासु खरम लोय खनब्रने बाबू मे होइबा मना मे होइबा मगी थमोयबो मपुंग फान उबदी कदाइदगे ngamgdage ipana nangbu singnakhi waroki adubu ipanga sidi nangi na phamda thamlam machingnabado kokre बाबू adu werbasune samajna nangi na phamda thamlamli bachingnabadudi kohanba ngamdri madu punamakto matamna isorna kohanbirakani thoina nungaitaba awaba wakhalsu pangkhan khalunu deisa sidi ipa sak sangda sak ising thongnabo taurukhige nang sak sadaba yaroi ko मखोगी युमदम तंगदी चटलगा ऐ सेंगदी सेंगदोकनिंगबनी पाबुंगना यादबदगी चत्तबनी ऐ पुनसीदा पाबुंगना यादब थबक्ति ऐ खक तौख्ररोय लंचेनबी ऐना नंगबु थमोय सेंगना नुंसी हाइबसी नंग करिगी खंगदबनो करिगिनो नंगना मीगी मिवा अदुक थाजरुरिबा Lanchenbi, Lanchenbi. Thembi natrane. Thembi, sango. Lanchenbi. Ai nangi naphamda yam lankri. Karino, aigi iphamda lankri na harisibo. Kaidawrage? Aina nangonda loya mayum makai pale. Masa leiri haikibado lalami. Ha, Ma kare.
mayum makai palamdri. Kaino nang naharidubo? Kamay na kangino? Hinalalabasu nang ay budingakpi. Ay na nang bu imanabi ama oina. Nungsiman badagi. Awapam da tahaning da badagi. Hay kibangaktan. Imanabi ama na wana punsilian kibado pamde. Imanabi ama bu nungahan bado pame Lanchenbi. Thembi, warido hana mutali rakhose. Ay na Loyagi nupi ni hai kiba Lungmila haibido. Magi nupaga hospital da lai. Macha masangam da bagi hospital da pukhalakpani. Ishona sumtho haidana tamamdana Sindrel wata isi ki masama pukhalai haiduna ai sanglubada thengnarakpani. Lungmilagi nupado sawba kawi. Tamelong da thabak tawoi ramale. Migi nupa leina. Mana kaidobagi migi nupitu delivery gi pukhalaiba. Delivery gi matamdo magi nupado Tamelong da leiba oiramale. Delivery matam oirakli haidana tholakadabasu ban tawraktana thorakpa yadadana tholakidaba oiramale. Imung dusu miga leizadabaga Loyaga nupi ahlamagana nupi ado hospital da pukhalakhiba oiramale. Loya su adu ada khantaudana aina soi tawro haibaduda tawkhiba male. Aidi tasengna Loya se nupi adugi mapuroibani khanki. Ai pause tamning mandana hospital da aigi duty pumbado imanabi mada sinaramaga nang unagi haidana laklibani. Thembi, haujikti pumnamak haukre. Luhong basu kaire. Kari amuk hairuni. Lanchenbi, aina nangi phananaba hotnarubada nangi mangnanaba oina thokramal. Tasengbadi ai nangi manghannaba sinkhibadi natiko. Pumnamak nangbu phaningbadagi haikhibani. Ima pabung tamonasu aibu soidana warogan warofam suthoi. Karigi waraudoino? Makoina nangbu masada masako masalda masalgum nungshijabani. Pumnamak laibakta tamamdana tauribani. Ima pabung khoi tamo khoidi amata leitabra. Loina sathoknaki. Kana amata leite. Lanchenbi, ai isana isabu warauzare. Mi amagi atuk nungai khalakpa mikupta aina kaidobagi thugairuribano khalubada ai lepham sapam khangdi. Aina ningba kahalibase nang khakta nate. Miyoi kaya amagi ningba kahalabane. Miyoi kaya amagi isa lekha tahalabane Lanchenbi. Thembi, pumnamak isona tamlamlabane. Ay matamanghandana kanade. Lanchenbi, ay Loya unarukhige. Loya da amukta singdo ukhige. Aina singdo hodrabadi ma aibu punsigi oina warokrani. Ay sale Lanchenbi. Maral suglay leitaba miduda aina maral thangzinduna hairoid wa kaya ma haikre. Mana aibo ngakpi rakhidra. Pumnamak Thembi bu thazarubadagine. Thembi su landabra na khali. Masu aibu phaningbadagi hairibani. Atude lalibasina kana.
Kanano Tonganda, Nupi Masama, Gari Tosilak to the Sina. Kana Hangadur no Torisibo. Pabong. Ibema. Pabong, Karinum Tahangzageba. Karino Hai. Yum Sibu, Loya Hogi, Yum Ibirabra. Mani, Ibema, Mani. Pabong, Masabu Lebidabra. Lay. Ipako Torke. Kakalo. So Chrissy the Hector Pamo. Hoi Pabong. Yari, Kung Quadulok to Nune. Nungaite the Pabong. Loya. Loya Namutari, bro. Pabo. Mapandam to Tolo Hai. Nang Unabamila E. Tole, Pabo. Pabong Susang Bikino. Nasagi Warise, Tabiko. Kariwari no ne. Ayu Nabiga the Babu, Kari Habiga. Ay, Lanchenbi Mamanabini. Kari. Ay, Wapamata Sinduksage Haiduna, Laxabani. Kari Matangi or Rabano. Ay, the sing Songi Mapamda Yamlan Cre. Karino, Som Hibiri Dubo, Aibo. Adom, Aibuni Shimbi Dramal. No ma, Adomna, Siminingolama, Hospitada, Deliberigi Pukat Pirakpada, Tina Kiba nurse to, Aini. Singing. Sister, what will we be at the? Doing a sum Technaki Buddha, I Ningsing Wangamudre. Numituda, sister na koi damakta pang bikibo matingdo, ay punsigi culture. Toina Kamberuda. Ahoy. Madudi, nurse Equigi Topam Topani. Sister. Biama. Numitu on top Pani Hay. Magi Nupa the Su Tamelong the Lakehiba. Ban Namaram Uraga, Tolop Hek Yakidaba. Nupi Dugi, Ahalamansu, Tamelong, the Tolop Hek Yakidaba. Manem po ahal dudaka Lajabaduda. Aina, Mating Pang so high in a takibanina. Numito, Aina Loyabu, Nupia Dugi, Mapuroiba Nasoi Togodaba, Mapamduda, Aina Mapuroiba oil a boining duna, Loyabu soy Don Kibani. Kari. Aina Loyabu, Nupia Dugi, Mapuroiba ni Kanki. Ibiama. Pabung, Matamdo, Hobe Tona Kibangactani. Kanano, Hangnabagi Matam Pankidi. Loya, Atopawa Pamamana, Noma, Somna Bazada, Port Labor Lakpada, Lanchenbi Tingnadana, Wari Watai, Sanebikidana. Ahoy, Sanaki. Loya, Numituda, Aina Nambu, Ihan Hana, Sakanki. Madudagi, Aina Luhomba Setok Nanaba, Lanchenbigi, Ima Pabungda, Haikibani. Kari. Pabung, Nasa tasing na lankri. Nasabo Muktangak Piu. Loyaga Lanchenbiga Giluhong Base. Pabung na Kaida Naba Muktasinbi. Nasa Kurumzeri Pabung. Hogalo. Pabung. Adum na taw hongnadi. Isa lande. Nang su namane bidubu paning badigi haikibani. Isa nga si laktana sengdok leriba simuk nungaiba ama leitre koi padi. Pabung, Luhong Base, Kaida Naba Muktasinbi. Makwenigi Luhong Base. Tasing na Kai Krabadi. Ay Yamningam Horror. Ay Lanchenbigi, Ima Pabung dasu, ay Lankre Haiduna, Haizeruki. Pabung, Nasa Yauzeraki. Loya, ay mo Yauragi. Funny. Yoro. On talk by Hibadunida. Puna Makse, Amana Amabu, Panning Madagi talk ibang actan in his hair. Luhong Masi, Kahele Gumsi Haidi Sibu, Kanana Haipam Topono. Nupa Mayum na Haigadra, Nupi Mayum na Haigadra. Kari no nebungo, Nangna, Luhong Bagil like Hayama Tanadring Aida. Tabak Mapam the Seleni Haidi Sibo. Pabo, Angang Singe exam Gimatamso, Kazitang Isalak Class 10 Tagadabang Angsindo, revision of the Viarui. Mean so, I quite soy cray land cray higher than now. Luhong Bagi Matang Sina,
kamdause haiba Pabung luhongbagi wafamdu akhoi romdagidi hogdokpirorano makhoi asomna hogdoroklaga kamdaushige haibadu kona khanaba haibadani mina haire haidunabu asum aran thigatana luhongma toklasi hekta haibasidi makhoi su wakhan khanthadaba haibaduni miyoiba ama oina tathok tasin tongnadana aigi asoibado khangdok minaramlabadi aikhoina ngasi miyam mangda choppa ikaiba nanglibase nangnam loidabani nangna hairibadu sumdabadi natte Pabo aduda aikhoina nupa mayum haibadu thokpasida Pabo luhongbase khoina thukaiba natte makhoi ahalama laktana ne akhoida soikre lan khredana haigadabani Pabungna ne mingondaga pawgadi chenbirunu ko seloida makhoi phone torokani wari sarakani dana ai phone ga se loi switch off toroga thammabani Pabo kanadise ai chana batawrake thenkrani nangbu lining thok sana mahiga khurumurabro hoi khoirame Pabo se Pabo nasa khurumchari aisa sidi tekta kaidana ne nangi lamthung phamdo yobu oyuko chalasi ngai khone he Pabo parking khawbodi kamdauba Pabo ta kumarda thinbiro dana haigrabani masula ani Pabo auto di lakpa lai oh Pabo ai amuk chalukige saluro amaga pau phawdoknaga watpadagi aikhoi pumba ningba kaiba ikaiba nanghalibani ne Pabung kaigumba amta hangzageba hai aisa nupini he hayo Pabung Loyabu yumda lebi haudabra ibema mati magi thabuk mafam urkhulda satkani haidana satkrene he haujikta satkibadang mangairi koidiri karino magi mobile su switch off ta tawduna ta adum lei ma aibu ta singna warau kramal hai bema phana sauningba pamdaba leiragasu sauningba pamdabagi maramdo munna thidoklaga summe khalaba matungda saugadabani ko Pabung nasa khurumzari nasa tasingna lankhre Pabung bema awa ana taraba migi mateng panguba mibu asum aran munna thigatana aran ma hekta tahalabadi kanasu migi mating pangninglaroine Pabung nasabu ngakpiu aikhoina lankhiba singdo Pabung na ngakpiraga makha taba kari tawba yabage haibe ma luhong wasi wa loina ra matungda kai khrabanina Babu ahal laman kari tawsige haibadu tanaba tare dana hello ai pasu sangkhrage thamoi sing migi mating pangning mioi singi thamoi di luraba laize tagisu he na lui haibase ai ngasi takhang si oire ko san ateba na waibata saru phangi haibata karikino angan basida aina lamang na riba ngasidi numit ki mangal sa aigi iphamda amamba oina sai tharak laman mitna ubat tam kraba lambi se ngasidi amamba na pal oina thalare he pira karigi ikai ba khangda sin tharak pano nang aibu ning ba kai
khallabara